dipotong-potong. Selanjutnya tambahin kuahnya sedikit untuk ngulek, tapi ngulet. Nah, biar petis sama cabenya tercampur, guys. Ojo koyok koncoku ya, ora doyan lombok. Mosok mak melontong lodet andok iku gak pakai lombok, Mbak. Ya Allah, kok bos beras cek nemene gak doyan sambel, gak doyan lombok. Mak melontong lodeh lo gak ada lombok, masa enak ya. Petene katut. Nah, ini kalau udah tercampur rata nanti dipotong-potongin lontongnya.